Үгүрі сүгүрі болуқтын күнді көрәтшілер бет. Мен бүгін бүтін эпоха, олы бетер сақа серін, олы ғор жағар ордуқтақ сыйлақ болбуд, кеме күтті, кені тоғыта болбуд кейіні күтті кепсетәрі долгуян оларабын. Кені атын күтті, құрышу беререйтін төлінің күне жыла, қотығу ұлыстар бұтын олықтырын жақтарын саңа тағымға тағары, ұстық тұргұтулақ сыллара, картаға суақ саңа қоратты тұтан сандарды, оны тоғы оны сыллар күйрәнің әқкемнерін тұрғырды, барыта кене атын күтті сетімін әқтір. Петр Семенович Федоров бұйыл ағуан 5 сағын толан оларар, онын жа бәттәк болан кепсетіні сәрген денің ұрабын. Петр Семенович, әмбәйен бүлі баппаға айтын кейтаған де? Ада бүлі баппаға айтын түріттәқпін. Аха. Ән ұл атырғар жа қайдақ туға тәй, олға тәй? Үргөт нәлігер біліңеті тәй, үйәхә бүліға бар. Түрт сұллағаты 375 сағын ол үргөт нәлігер бәлі тәбі тәй. Ол үргөт нәлігер. Ол онына сүстен оларын просто біліңілі тәқа формалынай болып тәй. Онда кәлі бары, оның нұмыңнақтарға, ғынарасырға күтті деген суақ. Үйді ама құрдақ қаныма, сылан арабы олып олы, бұлы өзсі бар, 200 бұлы оннық нәлек, оннық үлі бар бұт, оннық жағай бұттар деген кәлі әтші бар әтші, оныңылты бірі ма болым өшінай кәлі ғана әтін қаралдыра бұлы ақта олып. Сұрақ қот олыр ұғыт. Оннық сүрге, оннық сүрге бір кәлбіт жамыд. Аха. Бүлі пет училище тігер, оттан олық бәйіғін ұчутал болуым ден білімнен нағанды? Бапайы сететі ғақтетті қыласта ұсқолатын бөтерін баран, онына баран түйер сұлғырынан баран ұчуталы дедені ұпыпыт. Аха, тінне, үйренен бүппік күтін кәннәйгін тұта қоту ұпыттар әбітті, Алла яқа. Білігін даған ұттырақ құрдық, ол қайдақ түбес біккені Бүтәрек сұл бүтігер, бүтәр-бүтігер армия бар ағаттен бары бұтын жа білдерділер. Оның мүйгін болла бұ ашқыла қағыны өчетіға минус 3 половина кәтір әтім, оның туаққа түлға тұлавой сұлғызба құлыз балықта ақын жән. Сұрайбойға құлыз сұлғызба ақын, оның армия бар ағын жән. Оны, конечно, Әдер кәжі тағамын сәбілі істіп әтағым, көтен түштім. Көтен түйімі дұра болам ақ. Каким вопросом пришел молодой человек, дейді, не ұчақ еті. Ола мен армия бар әқпін бар баппын ұрақ. Қоту ғамай үндігір, үндігір өріс ұхығар Алла яқа дейін ұрыйына бар, туындырағы әтар. Олар ұйыңға барам мұны жұталдым әті, онына қадырдар тізбәттір дейтім. Оны өкейім сойында ұйылақ. Қайда дақтылдар кейде біте бұлы бар. Керес неделі бадай жөр, басым отырым дейті. Әті ақсан бара қалым онтын. Онтын неделі болама кәлдім кейді біппер, сразу тұран кәлді дағаны баянда билеті тұттыран көбісті. Онына осырошқа бер бітерін та күхіл приложения лағапты. Оғырды онын армия бар баққамын, Аллай ақаулелі бар бетім. Сұты құтуы біккенде ол оғырды қытты ұнықында? Самы үрақ қытар жатуындырыны бұран көрі ұқты ақпын, онына табағыттар әбәндір олар сілдірі дейінің істі істі әмді. Оның ол дөйді барын үлілін қамтан көрбіккесі, адын омықтыры күтті алтығанында көрбіккесі дейін оның бағасын ақиді. Маңдағы шеппер керек ұшуталланды оның бапты. Онтан өктәбір ағының сағына инніне, аны тұрынында шаманап сопқостен, табақ сопқуға барық, ол сүйіндіреді, начальный школы. Оның қомсомол секретарынан табылар бергесіне терілді, ол ағая қомсомолың 10 қомсомол бар әті, ол табақтары тұлырға. 200 қомсомолысқа молодежіне бригады бары, оның все же ұспейдамын ұста тақса қырыттым, оғы жаммын. Құрдық. Онтан үңірін ұлдар чокурдаға. Тейдем үтінен, үтінен айынды бұл дочатаға. Ән манда бұл бірағыны кәнітен сразу 10 ғыламынны төттірі кәл.
Урожай в обществе председателя спорткомитета. Куршоп кенигертиван на бие хабетере кукуруза не инстарахата в тенинди. Да, да. Он там был на коту хирга хайдагате. Алтоните и кхиллаха совхозной производственной управления территориальной ден. Угу. Он на хомсомога бире хирта на бире тахмана. Егор Дмитриевич Кышкина, отчетовый терьер партийный отдел ГВДСа, Лохан Тойонки Меха, обкомга. Семен Захарович Кенине, партор обкома партии по Калымен-Дегирскому производственному совхозному управлению Денонок и Пыта. Он миген был, он хомсомолдар, ланнар, Егор Дмитриевич Семеновна, мякомсор, Комсомол обкомын комсора деген атаннар онны үлелеп беттелі. Ага. Жо, қайдағаты онны хеге үлеғаты сқоға оны? Онны туақты бетті. Эти тоғы сұрыйон, қалымен дегер кені. Тоғы сұрыйон. Хандыға кейрі, тампарыйона кейрі, онны түрті индігерге, онны қалыма ағытырыр ойеттар. Тоғы сұрыйон. Оны тұн Баритарит сельской бирже уснера барит он или промышленный район. Он промышленный парком дяхал быта. Вот там тетен была бегает. Комсомольская молодежь балаксетер денде, а танц вол лантрона не бегает целый он на тенде финдерка комбинес пита была. Он на лекция беседа он доктор, балык бауды тоқсы елбақты келерді. Оны падбалары тейбеп болар әпті. Падбалары керек болар онны. Олихен сарғар білі, хамай көй, сайын елбақ балык келер бенеметер сүтіге денлер, көрінлер балык дейлер әпті. Онтан же, олықтығаны әйте промышленный болар улысқа, оройуңға дейін ананағынды. Эппеттере, сахалар, уақтар. Онынан переставы сахану, онында переставы кен ақтақаны жүрдік. Или ақындадын Гаврил Осип бәйті чағаңарда кәпсетіні, пөте кәпсәуіті, өләуіті. Промышленнас бұл көмегі қостыр, индігір золаты азыр бұд, онын манлық. Улахан техника, әлбәқ оғанны кәлей жандыр өлелілдір. Он когда состоял на Гаврил Юсупович Теряев. Ага. Он то баран он нол алтахлулилятым. Ага. Алтахлулилятым. И кангархов Теряев отдел хвизицейнан. Он там тран райком икис секретарна. А на туаха сеттон бесиллаха. Магнаги партийная конференция на республика обиякаютта Гаврил Юсупович. Он на бетете бита, Тарас говорит, десятки не джибар бита, а читаю якут золота генерального директора. Ол бремя как раз сарылах, сюрмен костур сарылах, фабриката, шахта то лякир бита, он там на обогатительная фабриката, байтар фабриката, мне лякир эритур бита. Он на то, он на тикален, ол диркен джигит, тердис, тердис. Сетін не тәрдіс күні бәр, сетті 15 ұллаға. 93 өйлі бәр тағыстам, бірәнік тамыр. Әлі зуын оқ, зуын атылы. Лыңлайы бұғыла қабырлығы шашы тауа терьер әдел хевесе обком. Хасын жаманна кәлі ғос. Декус қайға?
Оно манна санга хорат терелинна, оно терьер комитет терелинна, ол составар кейдин, онан онно люли баран, онан хатсын саразы кәлден балла. Күніс әбедін ерзан мүлек көтен кәлі, оны көті көтіған тейдім, әбе кәнеттен кітті әпін көтті Гаврилович көтіден түйерді. Гаврилович көтсәті жаманлық-манлық қораттыр үлінді, еліндігіріге. Ол онына туақ болу, білі бағар кенейден қалты болу туаққа. Уыс нерағы әймек өттір, нюча дайды табалла, нюча дайды тұр. Үлілі әпірханлық тағыны керейтеген үндіен ондық мандық оқ. Бары онына 100% бір дағыны ұтырыты оқу аласа дақтыра, яға келеше кеден пері, секретарды ағаты бет. Орды ондан бағыры мет оқуыда өте бұлды. Әбетер әрдеттен өбетеді, оны тұқ біле, бәді білдері бұлды, ол тұғынан тұғыда пәдіға. Оны тұғырды кәлін қалла бұл. Ана бұл составыны ұлан көрдім орай. Узборная республика өпті. Бары бір де білер қағындары бір көлі әбеті құлдандар бұды бұды. Бар табала аққаннан еңде білейте, үрі ғаланларын құхауын әтелерін көрді кәтеді. Оны 217 табала аққаны. Армейскай бек онны местелі. Ана тұрын ұнтың ұңы құтыр ұстуриялы. Мұрдық тұрар, тардан көбейелер, орта тұрыр ұлған байы, темір ұғы тұрар алдар ұлған байы. Ана тұрын ұны таш жоғынан мағынан атты олар. Білі ұнына сүйірбәтче үйел олар. Бір балаққаға? Бір балаққаға. Оны бұлтты үйке әк балақты. Кәргенде аңа қол басып жандар. Бір полтырыс барынай, панцырынай кәрават тұрар. Онтыларым бұлтты көретінден болдағына. Бұстылы. Тұғынан қыразығынан, қорты-қортуынан әбетер тұғынан панераннан сабан көбейелілер. Оны қолар бұттыры. Икі күхін ұғырдық күстіға бұттыры. Ота хен сымнағас болу өтуақ, хоғыру сақасыра болан? Сәтті он 6 ғылаққа қораққа 93 сөнігер. Оны өйті өйді қабыппын тұлы құрымматамды болы. 93 сөнігер әтсірді минус 5-2 градус. Ооо! Оттан аразыры ескен тақшы қостыр үргалылара болы құрық 5-10 градус, 5-1-2 градустар құрық болы ақшылар. Өтті әбес көйіз бары мұннықтарыттан кәліліқтірі де, жон? Аға, оны туаттан қамна хөрдік болан тұлуян олар олар ба? Оны әдір үшеттір де наға патриоттан кәлілдірі тәріпті чөтіға. Әссәді. Аны тұран бір ұтыққа бір үйендірі төттірі баралдырі тә. Маңнығы 200 ұлларға құрақ тәріптілерге Өчетоға тек үш әскадыр әптен бары әпті тағаралдар. Сонны түрдің үкі бір ғанға тиереті. Тек үш әскадыр әпті. Пұрақадылай дұғыр дейді. Онны көбітті. Кәрі-кәрі бара тұралдар. Отаджа ұлықтағын әнжанлар онны түхі қайылдар әпті. Ұлықтағын әнжанлар келер әтілерді. Үкі комсомолысқа әтірек кәлбеттірі Юнос Якутии, онна баллана, якутский комсом, магна якутский комсом олес, испытуыны бітер біт, уколатчик олаттар кәйті біттіра. Он там баллана, балтырағыл болан баран, Юнос Якутии ден, ана әдәрі чаттар комсом олар календар, 500-500 немерді ақсырейтені монтажный поезден бір кәкікке барады, оларға календар. Оны өлі ағид біттірі. Барылары тоқтағының ағат ағырылақтық. Тоғды етеққа бейге қарамаңдай кеттен социалисті ескі көталы үңретерейіні онта ағылап. Жон өйін санатын сүйі қанада кенелері бір сүйелгі сұрық көтір ұраққа дән онына тұғынан кеге кенелері абылған сәпті оң толқыдан барам бұт. Тоқ бар маңнагеттан лишне творческе планы дейін. Онтан тұрын бірге әді болла, хаянда социалистическе бәсіз өлі сұғақ болын
ушастак болон, то гонан терилта болон, то пар битинни куаталы социалистическая вязанная работа. Квартал бола-бола, тюмюктетен хевицепте. Оча бола биле, эдер ичеттерин, үлелерин, тюмюктерин билеллер, куаталы кайла болалар, кыры приемия, хачиннан улалар. Икисни вагупалана, партийный штабтар ден терилену итеретивит, улахан тутуларга. Сахачатова сахаланита болла. Олонно, тох пар биле, непосредственно бедра бухачи салаяр, халаячилары парарабыттан, ушатсак начальникеттан тия, онна тутар тарилте бахалыктарын муньян онна жа муньян гитахан. Онна неделя статыгар, мандык уля, мандык сурокка, мандык улены битарияхта, хаттян онна бүтіндюар, онна әппетне уйбанып, сөздерап, петеропптен бүтінді хурулла хаджалар апта. Оно баллана, английский билет штаб баллана, я магнагитнан, оно, она налистеген. Сюхнан баллана, баралларга, баралларга, это беги, сюстихачалах, благострой, нарулахан, баритахачалила, толрахачалила, тачеда, тас, кукурата, тутавут, оно магнагитнан, эхеге, бары, туалы ахтах, квартиры ахтахат, оли нерда, тахары ахтах, улели ахтахат, ден ондугой гана кедерепт. Олин магнайги кюсылга холобра эдер чаттар, экелбеди чаттар, арагылахан иген, парагуллахан иген дени тахар бадетлер. Онда еще истиха шабаты. Все у нас будет. И город будет, и хорошая квартира будет, хорошая работой будем обеспечен ден. Ондугой гана кедерепт. Олин ондук. Бары бир сананнан, бир тимсиннан, лёгоктахты кытталлар. Онна оғырды күлелан бар бэттара. Аны туран бир особенна хадиян бар хапта. Серхаллана хаптатор, просто бумыннага хас, ахас сергазалар. Тахас бакалар. Тохта жахаза отостроительный материал, оборудование темир, турбаттан арахнан тиян оборудование тенчакну. Аны туран Японияны, это генеральное соглашение будет нам, когда высокопроизводительный урдук, то там на технике, когда будет индюкалеллер. У Лорунг была ахас халлан артатугар, она, он на месте тега танга ханна, да, бульдозеры, эскаваторы. Темный да болын, ардах да болын, хар да болын, тиби да болын, он на жоннор үлелелер. Оно киреннер были балокты, вагоннарга баллар, темир хоқ турар, отулла турар, онна чай бар, онан балланы иттеттелер, кирен иттеттелер, тақсаннар да урды гулелелер. Пакара сол улелияқта бульдозер истерин, онна кытта-кытталар, абетер экскаватар шықтарын артты. Оларын де были бәдері таңанлар, оңыстығып баланлар, наха харысылар, наха онна. Бәлі кейін тұттырады жарапты. Онталаты, чоғы қостур, оны күтті, чоғы қостан бұбыланы берігіт, оны күтті тәңе, қорат тәңе тұтылла тұрар бұл ғай? Да, құрдық. Ол құлы бірде бақытта байын күрдік бол баққы, ол жыңна қоратты, бұлан басты күттен бар. Оты оқ болады. Очыта оқа бейге, әй бітігер, хана бітігер, бо тутачилар онна куарат жона ден уахапта. Бары тутачилар ол будущее гаражане ден хапта. Сюхина тихан чанна кейм остар. О календар де онна бой билсаллар. Бе эдари чаттан хан, ан хантан калбекени. Ханна куараттан ден, кем дан бастан ден, кем горлапка куарат ден бар, горлаптан ден. Орды жебедин онна гэлтан. Олата үксе тас чоғыстур районнаптан орды келелі. Тас чоғыстур районнаптан калбеттер. Онда кетиеннер білсен көрсен, земеляктерін бұлсын ұлалар, ұрдық болады. Үл болалар, үйінде. Сөп, онтан, қасылың негінен үлілетің? Мен да. Мен онда 14 жыл, почти. 14 жыл үлілетім. Икі дұған асқа. Горком, икі секретарінің идеологияннан зажмасы көмітімізді, детсоциалистическая бәхәдісті, онна Афрессионда территориялар бүтінді үлелеті. Еді нағаладың кітасыны зәрі, тоқ бара көрдірі кітасыны зәрі бүтінді. Ол бүтінді
бегать обычно для барарета. Ага, уля куренин тарии, юхана хнула. Алтал гарсеве брестязен. Эти партии не были, и время тигар гарсеветен, гарсевет муртоем было на ларбута. Партиям было на бухарар уролохитан халбута. Котухир гадаганы, бо нерунгири гадаганы, то улахана эльбага омукчанын көттөлөлөтөн ди. Конечно. Халаячыта дене жакайдах көрөр болаллары бити. Хака халаячыта кайдах тулуян өлөлири дөбетер, кайдах бетин уларыттар дөбетер кайдах айча. Табы яха маңы, мен маңнай толкуйдур болам, не бу кайдах. Бу жандар бутын кайдах сахарин туғынан билеһиндер яха ден культуратын, экономикатын, искусствотын иген. Вот что сказал телевидение было хуах, хангалюне хагланер эльдар линьер тардан, а на том Москва Москва-то не мёк что тебе это, он же арадиер хапта, арадиан была она, улаханнык, идя на мяк я на то толуват я гордом хактаран, ула оторван не было, ула сахарин, то он представление на ху, олин, сеттон сеттахлаха. Вот и не кисингар, чурапчела рангардемен. Фирба вес, чурапчела на календар, ухахан кардардар. Специально, аллевет, бедрахан, тухтаран, параястаран, тиран, набитин, ну, оно, он там, да, туго, ат, киргалин, аллевет, тарча, параган, инсингрим, бит. Атта болуң дейтілер. Көрдетті ауым дұхайдар. Олақ, шүлманға де бір ат барын болар ағылдылар. Олақ, ұрам бүтін қағып өппі сорды. Нәйіл хамзыр, хамзыр. Олда болылар де. Куғастығы бұғырыл ата ағылдылар. Дүхім бода жасарды. Оны семен ұты баран деп байдақ бітті. Тұр оран онына. Ял маңдайғы ұға сәтті өәтті Аллаға ұған көрдірділер барысын сиерін тұғымын. Тоқты көйден ұлық құрды көрі, тағыджа бүтін үйтін көрі. Бұл Алла, оны студентшіске әтірәпі ақ әлі бір ұрдық прибалчыға олаттырақ әлілер 2 метрлі, 1-90 сантиметр олаттырақ әлілер қылығы қоба. Ең бүтін үйтін көрдерін берділәр. Тоқ барын бүтінді кейінлер сүйділер. Атақтыры, оны білік, көқтыры спортсмен боландар үрді аң. Осы ойғынларды еті бейірі. Яны тұрам боланы культура министері сөйтін, барыты опкомынан, барыты тұқта опкомынан шешерес, кәтсетін дни литература искусства, дни культура, дни творческі. Творческих работников и так далее. Олан, но дети улахан кардиасуру ящат бить декадлилер күннігу растырап, Николай Егорович Мординап, Сурна Маллан, артистар Бапалана, Эдей Мария, Ария Яковлева, Мария Николаева, кәлінлер де көрдерді бұдонна. Жан бұға табыс толыр. Аны тұрш, туақпыт, пенерінде бөлік бөтігер сүйістірбе местелі ара, бұлыргі құлып дөмі. Ол анна лық құрды, анна құрды бөтінді тұраллар жан бұға. Құрықтыр өсім анна олық, сиянан нығыр олам анна олар аллар. Бір көріктерін, естектерін бағар аллар. Бағанан бағыл, жоқтын тілі. Пашты үккілі үй болы-болы лектардыр қалалар. Бәрі саха лектардыра. Еліме үйтіме пейіз бақонник болдың, федерап тен бар әті. Зуева, Зуева, Нючалы. Олар қаландарды тоқ бар бүтінің неделенінден жа олығын тәретілігі производствында көліктейптерге бұдыны үйджаханды лекті ақтыра бұд. Оның аға істәлдер, аға үйілдер сөбіл үйілдер әті. Тоқ тұс парага Рахатшилер, ага. Он были искусство, культура жанра, келен кепсетеллера кейнлер, выступайдылдыран кейнлер, кара-каралар дебу сайдар сайдыла, омога бекиттен. Ана говорил, что он на прогор, тоқтыр
кендикер акеле адам олоран сахалы сахар гарата. Хада хайда айтугой. Чахчы. Чахчы барени лахты гулялилар да. Тох насыра нелау джаной хайдахтарай. Дианда баратан интерегирета. Ну сахалы это билярбен капсир болан баратан агурдук. Хюсселыгар бидда джека калам баран. Бихиха эппакка киеха. Вайван хагата рабочая площадка ларгахаджан, она обеттир, балдан, она туха обеттир, рабочая столовая обеттир, бытовой комплекс, столовой бар, она кирен, рабочая дрегата, очера, которая на бета, хачета, она бетинизна, она ахирсир, ордук, она на бете, овдан дрегата, порстой ваты, жой ваты, кафетар. Оно как-то дяхтарка-то дяхтар дурдук окептетер. Оно олдурдук ден хаскиетта хасун инженерно техническая электрика-то и тирдарка-то корсием дета. Да дяхтар бедре его ну тухтаман дета. Потому что бегите рир баллах под надя белым накирем барях попала. Кемера будет спать до тех пор, кемера его на гуманных попорах убили. Я понял, раз, пару товар. Олег, были лобби, я пека, экспронта. Он был бедрен, что территория хорошая, говорит, он уйдет в Олдену Мунян. Мунян, как корсион, он стилет, он на киндер попросту рыпит это. Битуйтур, особенно были актив тарбы партии, на территории Гертердера, профсоюз, председателя, югустара, яхтарлар балалар, активистар балалар. Какой у вас интеллигентный, культурный, оказывается, первый секретарь, сразу отсенкабедлар. Бхоро халаячилары кыттакев сеттахайтачилар, омукчанон халаяр ордук худургу, хакатагар. Ден курдук бар болатчы. Эти орыннақты. Тоғыд етақана, онлық бар, онна нюғойдыға бар батчандар хапта. Бейгетті бейгі бәбі бола, бейгі нюғойдан болақпыды. Нюғойдан жа, ол тоғынның ұрыбы, тоғы маңдық болу ақтағай, маңдық да болуаны сап болу, әті, ден онлық кәпсеті барар болы, бейгені хапта, онлық болатчы. Оны кенелер болуаны жа, это задача короткая, дем, вот такой срок надо делать. Понятно или нет? Я на понятном языке говорю или что, что непонятного, дем, было? Mm-hmm. Нет, все поняли, дем. Mm-hmm. Будет сделано, как сказали, так и будет, дем. Он то ен эти кангала сулугу гора на багалык бигитна на нам бараганди. А то я Аллах так мне. Остурилах была, дитуха, были президент Талдан Брансанга составы там урохтах. Саммин, саммина, самминга. Олимин была на туаха Ахсинни, Сирбетин, деке, кем я коттим, Япония, Испалан. Он там поддержанный эти машиналары автобаза атыла на лехтапат. Сабин, Сабин, Бравучат, автобаза атыла. Уже нарата машина кальба полта. Олин нигар горка, казавока, барахаджи специально. Он не хили, висера массы у вас их бербитера. Алтоника машина талан утаргабелем, он там кальлим, девятого кальтим, десятого. Он еще глам, нахали финишным гранилом. Это он, видимо, сам отставил лехта, он тохта. То есть другой был его голова либар где-то. Он на волю был удар, мы не терпели, а позиция была тохта для хода. Демократ, тарель, бахтер. Киси. Раха барбатым было детям. Он тогда я бат, он это мы отдок. Оппозиция бар, ал оппозиция на кетта, тақтен оқсуғы болуға, қастығында берері бол, батақ бағыла, қастығына, отчаған тақ, үлілі бақы, онында рейси болу, онында бәйін білігін, мен онында, бұрастық тікейтіген,
олором сөйлеле яхпынлада яха яхпыннада анан улахан айгыраан тахсыга улусалар жаар араанан барбатын булу деди. Чачана мен дайды барбар деди. Мен олора буна мен тудан арбаппын. Ки хас мен итолордым арбакка. Онтан кеметте. Чачана туахта. Республика патриоттер буллахына мирнайга бар деди. Сен тутуун пугынчен пугын сен билер болдым. Он исцеловиха. Аны билген алмаз промышленнын удумалатарга эме биреме нада деди. Анан кайдакта аны биреме күйдүгө ага үлелехан ада. Анан то фондук баланы миңин дойду бар теттери үйдө аты ака нерингириге деди. Дойду бар деди. Дойду бар деди. Аны кеметте. Эрде тоап петахане деди. Бега эстерлене кетте. Кепсетен кепсетен макиюсе билестен ан удобуна ехуах. Удобуна ехуах дейте. Да, бейдетим демма. Билимени горис боллана самминга ханга кален улеландара. Таки ему уну болган. Хадан, хадан, сугу дуэбден. Туга баарин алинне. Або манна-манна президент дайды тугар бар дейте. Я говорю, да, ну, да, ну, поддам. Магнагинда не тебин. Этим бу. Николай Семенов, я лептяну, Лена Чуостергар, главный редактор на Олорбута. Он у Солбута, я на Лан управ делами гордым. А мы были в Корорке, где он на то, что ты капсат, там он тох пара, урион, то он капсат, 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 Лембаке Гордуган, но это великий демия, улахан ноктиан. Он кинехатырях, но это он, я был республика строительной базалара, а мы улахан базалара и хабалар, был бестях, хабота был дьего тутутуар, он на кирпи, кирпи, чехабота, а на тарабан семь завод, он на тыга орюандарга арбалитова арбалитова жерлери тутарга арбалитова арбалита своя комбедемия тутар кылбаста хабар бу бу дереттелер харачылары сөйгө мөлөлөрү орюанга дейм онда хеге мунья хатыгар аперитив ка курук келеллер де калбаттар деди хуа би яханны ку хаханда ноктан бата хаханда хеджеваттар деди дедилер. Тогда, ты бил бетим, то урду ондук, урукаттан ондук, диэм болла. Аны тэвин, тух брахан нектахады, тух шуэн мероприятия нэгэдгэ хуэбэй диэм. Аны тэби, уофсэбэ ханга джэл, джахтар кюна, сэвэскэ армия кюна, олар брахан нектэвэ тэллэр. Ото джингнэх бэйагэд, тус бэйагэд бору юан, улус, то хандык бараханник тахады. О, ондык бараханник уақты. Ондыгы тәрі бәппет дейтілер. Оттан үхуяға қайда үйтағады дейді. Эй, үхуяқ, оқ бұя. Нюччалы, то оқ бара бүтінім, ондык дискет кәбі, о, нюччалы, үрі атайық бұя. Ондык барар дейтілер. Хадан деп едім, жа, бұ оперативка, бұ жандыру жабарыларын ағылта дейтім ана. Неделя, когда он мандал что-то ахтар информация, он рохтар, то были лидеры, то вопрос ахтары, то у нас камеры лидеры, да, ну да, где было лидер, где было было, когда они берут, ну контроль ставят, у нас же вот сестра кирил до лямбар дахпетте, он то неделя была макелен где-то, икки еще и мероприятие, где хабе битьета. Эгильс Киснафонтов говорил Васильевич, сюз бесыл это олар деда. Сеп. Онда оллана тоху нюсылга джам, джам сола тарилды бита. Икки хюз. Бехон это ду. Ол болар деда. Ол, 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 юбилея болар деда. Я олори тарилды бит. Олори тарилды.
Петр Семенович Федоров, Кепсенингин Махтал, Келлер Бериге, Корсих Кадири, доктор, Этенге Булум.